How to tie your hobo women wrapper. Angma Urhobo ovo dwavrovo. So all tetena ewo kakawo gboboto ode kekabe kobenu. So onana yo teteme emi kakawo gboboto. Now what they gonna be enwanwe, very important. Ensure no kragadawe wọ́n àkànyè wọ́n dé gbọ́nwáwẹ̀ nùkú ọ̀ká ọ̀họ́ agbápèkì kragada wọn ètí ọ̀nà tó ọ̀nì wọn tètè nà ẹ̀mí kọ́kọ́ gbogbo tọ̀ nà àwọn ayò Urhobo òbọ̀kwẹ̀rẹ̀ ọ̀yà agbára òbọ̀kwẹ̀rẹ̀ ẹ̀wọ̀ ká gbára bí kò wọ́n zọ nà zọ nà bí tó tọ́ ó dé tó tọ́ ebe wẹ́rù òye tó tọ́ yé ọ̀ká jà flodo. So waka gba kubo metare na be zoro na bi toto oyo odike faro kimi ke chuo buko na omle be na be nyanya mamle no na be zoro na bi toto kimi ke chuo buko tiona. What are the movie go through? What are the movie go through? We say through book culture now. What are the movie walk back? Ona be gbo both on anuli. Wa mle na no. Awo de na chemical gbobo no otion na. Awo de na mi wo gbobenu na. Kemi ka gba. What gba enma Urhobo o kle no. Ojigro no, oyo di faro, water zo na yo benu loye. Wamlena mezoro nue Oseba Gbaniku. De water na o. So ene ogane. The time of bed where save this video, save Roye. You can always come back to learn how to tie this wrapper. Save Roye. O say na je gba mi gonna equip maybe yo era ero me bi ke pusi bat me ki mi ke nmepo me ki mi ka o ma me wa bia do tanawo ba Urhobo ma fi are wa gba bi abo do tanawo ayeveru asiboroko eru ayetaye de watana won yi woguze mane mo Urhobo ma bia Urhobo ma biare imo Urhobo wan je ma egbana Oseba Gbaniku na vo wa le ona na ye wo buga wale Urhobo Urhobo mena